Na phone tek uh na tawi dih uh le. A nei lo na mu le upate kiang na ngen un la ci ka liang. Upiang in hong et dan man nawn kei. Ina. Tu hun ciang maw, kha galdona i cih pen maw, Hindu biakinn khawng bel om in, kha lam a zong bel a gih hun om kha in cin a hiang, no biakinnte bel a huih zang mahmah i ciang Pasian tung ka lungdam ah. In hih sung hih kim khawng ah kha galdona pen maw, huih lak a nasemte hi lo mai thei ve. Tua dawi hawlkhiat kei hi lo mai thei. Tu laitak ei pawl kha galdo maw, hih khawng ahi ve. Hih khawng hi i kha galdo. Pasian aw i zak ding hong dan lian penpen hih khawng hi thei. Kua teng zingsang na thawh phet vua phone mai. Pawlkhat bang tho nai lo. I mu lai ning. Pawlkhat sawnsawn bang tho nai lo mai phei in, a message a khak ding a lamet pen in khak lo i ciang a koih kik in a hehsa tho. Ni khat bup heh suak. Ko siate nangawn peng lo kai ve uh ahi pen. Ka lupna kiang ka koih ciang, zingsang Lai Siangtho ka mai ma, hih mai kha zel ka hih lam ka kitheih ciang, Topa thupha tawh ka lup ding ciang uh ko ka phone uh lengla khan a koih ta kai ve vua. Lupna khan a koih nawn lo. Ka kiang uh a koih nawn lo. Bang hang ka phone sang uh a Pasian kammal thupi zaw. Tutung i thugente pen hong practical mahmah ding ahi maw? I zat pah theih dingte. Abstract theology, huih lak a leng theology lo ding. I zat pah theih dingte in ah, na na zang leu cin hong manpha ding hi. Hih zah val a i khamitna a tawkehsak thei ding om lo mai thei tu laitak. Pasian it taktak na hi uh leh na thawh phet khawng uh Lai Siangtho na mai pah sin ni vaw. Tua reels bawlpa na mu kha uh hia? I phone zat danin Lai Siangtho zang leng cin tho, Lai Siangtho sim. Dai leng buk a pai, Lai Siangtho sim. An huan, meh huan kawm in ah, a meh a tui a so ding ka kawm a. Tua ci khong hih zen leng, hih zen leng, Pasian lungdam le maw. Aw, Topa na hotkhiatna bek hi lo a, leitung mahmah zaw mah din hong zang nuam le Topa in hih theih loh nei lo e. Aman hong hehpih le maw, aman thupha hong pia nuam le maw. Hih nu hih pan kei hong lunggulh ve aw, ka aw a zak ding ut ve aw, hopih nuam ing, ka thusim hilh nuam ing ci le maw. Aw, a siang gen leng Topa in hong hopih nuam lua, ei a buai lua i za ve, a ngai nuam lo. Pasian hong hopih nuam in, hong hopih nuam, hopih pin en ngai nuam lo in ah, i cinat ciang khong ah, Topa in zong i thungen thang dawng kei ci khasia nuam dek lai. Tu ba kum nih sung a hong hopih teng e le koi a ci nuam kai ve. Nang hua lai ah koi a om? Tu zawh kum nih khit ciang cina ni cin, cancer nei ni teh, tu a pan kithawi khol in hong ci nuam zong hi thei e Pasian in ah. Tua takah na pai ciang tuahsia ni cin a hang lungkia ken, ken hong ompih ning ci mai thei Pasian in. Ahi zong a ei buai lua a ngai ding a. Maw. Hihte in ah Emau lampi a ten i lungtang lawp a cih pen amau dai ta in Pasian Topa Jesu pau ding a kipat ciang a lungtang uh lawp hi ve aw. Na nuntakna uh ah Topa volume na khan unla, leitung volume na kiam dingin Jesu min tawh hong thum nuam ing ei. Facebook volume khawng zong maw na khia sin dih maw? Nekzonna zang na hih kei buang uh leh. Khat hong gen pak ning ei, nang Facebook a lai na post man a leitung kikhel lo ding cih bel amah khan ngam ing ei aw.